Bon tardi na miembronan di prensa, hopi danki pa boso presencia awe cerca nos na oficina di Go Cultura. Esaki ta e prome biaha cu mi ta kere miembronan di prensa ta akinan cerca nos den oficina di Go Cultura pa ser conoci un tiki mas cu nos fundacion y cu den tiki tempo a bira un di aliadonan di mas importante pa e artistanan y e creativonan den e sector cultural, den e sector artistico y nos ta hopi contento cu esaki y hopi contento tambe cu E respaldo ku henter pueblo di Aruba a brinda na nos fundashon ku a wòrdu lantá ku ku e mishon prinsipal di stimulá i engrandesé Festival di Dande, Festival di Himbi Bandera. Banda di mi nos tin un amigo di Go Cultura cu cu nos ta sosteniendo all the way tambe cu su propio proyecto cu ta Cross Heart Project y asina tin hopi proyecto mas. Un di proyectonan di mas grandi di Go Cultura Foundation actualmente, manera cu tur hende sa, ta e restauracion, rescate, restauracion y renovacion di nos teatro di Serimoca cu ya desde seis di september aña pasa, aña 2019, nos a anuncia cu nos a ricibi e autorisacion y totalmente cooperacion di Parokia di Santa Cruz cu a duna e ok na Fundacion Go Cultura pa por cuminsa cu e trabounan no solamente di restauracion y renovacion pero tambe di recauda fondo pa por haci esaki posibel. Y como parti di e hazaña aki, di e esfuerzo aki, claro nos no ta solamente pidi pa pueblo por haci su donacion of personanan ku ta biba na paisnan afó, pero tambe nos ta mustra ku nos kier sigui aktivo dor di organisá nos propio proyektonan, presentá nos propio proyektonan ku no solamente ta sirbi komo komo proyektonan ku ta inspirá nos hendenan, empoderá nos hendenan i elevá nos hendenan, pero proyektonan ku ta rekaudá e fondo nesesario pa esaki tambe. Den e kuadro ei di di ese e esfuerso pa por sigui ku e trabounan pa Serinoka, Manera bos ta kòrda, por ehèmpel, aña pasá nos a presentá un konsierto grandi fin di aña den Serinoka. Nos a hasi un limpiesa hopi grandi den e teatro. I awe nos ta nos tin boso huntu ku nos pa por anunsiá un bes mas e próksimo proyekto hopi importante i hopi speshal pa ku Serinoka, ku ta bai tuma lugá otro siman djabièrnè, dia dieskuatro di febrüari. Den e parke encantador di Serinoca, den e teatro di Serinoca, un proyecto cu asina cu a conversa cu Chris Cross el a reacciona hopi positivo erover, asina cu nos amigonan Angelo Kock, Christopher Rodulfo y tambe Rocco Frank a scucha di proyecto, nan tambe a uni nan mes cu nos, bisando nos cu nan tambe ta desea di ta parti di e proyecto, e iniciativa di rescata y restaura e teatro. Pero ora ku nos a mira tambe ku skol Cacique Macuarima ta kuatro klas lokal a wòrdu destruí lastimamente dor di vandalismo, nos a disidí e ora einan ku e proyekto aki di rekaudamentu di fondo lo no bai solamente pa benefisiá e teatro di Serinoka, pero den e kaso aki tambe nos lo hasié pa benefisiá skol Cacique Macuarima. Ta hopi importante e trabou. Ku nos skolnan riba nos islanan tin, spesialmente maestronan. Ku no tur ora nos ta para ketu na e importansia i influensia positivo ku e maestronan tin den bida di di e desaroyo tambe di nos muchanan, formando nos futuro sivilisashon i nan tambe ta ta tuma arte i kreatividat hopi na serio i pa nos esaki ta sumamente importante. No solamente edukashon di nos muchanan, pero tambe manera mi a bisa awor, inspirá nos muchanan, empoderá nos muchanan i yuda elevá nan tambe. I p'esei tambe nos a skohe pa pa por aportá i yuda Cacique Macuarima i nos ta hopi kontento di a risibí e okey for di Cacique Macuarima pa por hasi esaki pa nan tambe. I awe huntu ku mi ta ta mi lo bisa protagonistanan eigenlijk di e proyekto aki ku nos a titulá Give Love a Chance. Pa na Aruba nos duna amor hopi mas oportunidat, amor den eduká nos hendenan, amor den duna nos hendenan oportunidat, amor den wanta man di nos rumannan i huntu bai dilanti. Nos ta kere hopi den esaki, nos ta kere hopi den kolaborá i nos ta hopi kontento ku e reakshon positivo te ku awor aki. Pues, anunsiá un tiki mas di e proyekto, shet or pa nuebe or dia 14 lo ta un sena ku ta inkluí un show presentá dor di Chris Cross i ami. Durante e sena aki esnan ku lo kontribuí ku solamente 150 florin ta risibí un welcome cocktail, un all you can eat dinner, dessert, soft drinks i tambe biña durante e sena aki di 2 ora. 9:30 pa 11:00 tin un konsierto den e teatro di Serinoka. Esnan ku ta parti di e sena tin tur e libertat di pasa pa e teatro di Serinoka i sigui disfrutá di anochi, pero si tin persona ku ta deseá di presensiá solamente e konsierto, pa solamente 35 florin bo por presensiá e konsierto aki. Karchinan ta optenibel akinan na ofisina di Go Cultura, John G. Emanstraat 24, fásil pa haya. Òf karchinan di 35 florin lo ta optenibel na Fantastic Gardens na Bushiri i tambe na Choco Glam na Bucuruy. Sin bisa muchu mas, mi kier a pasa palabra awor pa kabesante di Skol Cacique Macuarima, señora Nachelle Cruz Caster, ku ta duna un tiki di nan perspektiva pa ku no solamente e proyekto aki ku ta na benefisio di Cacique Macuarima, pero tambe kon nan ta mira e proseso di restaurá e klaslokalnan ku ta den nesesidat urgente di esaki. Sí. Rachel Cruz Castro, kabesante di Cacique Macuarima. Nos di parti di Cacique Macuarima ta gradisí bo Edjean di promé dia asina ku e insidente ke tuma lugá na skol. Nos a haña yamada di bo pa mustra bo sosten na skol i nos a desea esei masha hopi mes. Mi ta haña hopi great di mira boso ku boso ta duna balor na enseñansa, edukashon i tambe na nos maestronan. Mi ta gradisí Go Cultura pa e inisiativa aki. Mi ta invitá pueblo di Aruba tur hende pa duna aporte tambe na evento bunita kinan i den nos dushi Santa Cruz. Nos anfiteatro. Dus bij deze di mi nomber di skol masha danki. E nos ta papiando di skol, kon e proseso ta bayendo pa pa renovashon di skol? E parti ku nos mester hasi inisial ta e parti di opruiming, esei ta kompletá. Nos a nos keda kla ku e parti di opruiming, kita lokual ku ta peligroso ora ku por bula, parti di e dak a wòrdu kitá di dos lokal. Awor nos ta wardando riba DUW. Pa e green light por sigui ku lokual ku tin ku hasi. Seguro a cover completo of ainda nos ta falta? SCOA huntu ku DUW ainda ta den e parti di papia ku seguro pa wak kiko tur ta wòrdu ku covered. Paso inisialmente nan lo cover e den su originele staat. Porque nos ta pendiente pa wak kon ta yega e material ku skol tin su tempu. Dus pa bo bai yega e estado ei, dus esei ta eigenlijk tur e proseso ku tin awor aki. Esei no lo stroba e selebrashon di 50 aña di Santa Cena? No, esei no ta sobra, stroba nos selebrashon. Como señora, e school aki a diferente usa donashon, of sa diferente donashon. Asina, bo yega poco poco na e suma ku a rekerí, e suma total ku boso risibi ese aña. Sí, nos a yega esei na diferente manera. Nos a haya di kompanianan lokual ku ta parti di e mobiliario, no kompleto ainda, i lokual ku nos a haña ora di. a pensa di besteden e parti di leermiddelen. Tur e bukinan, metodonan ku nos a pèrdè, leesboeken, woordenboek, atlas, dus masha hopi na material, lokual ku mester wòrdu besteld afó. Tengo una pregunta. No sé cómo va el tópico aquí, pero mi a wak riba Facebook Skol Cacique Macuarima a publiká di un grupo di personanan ku ta hasiendo, ku ta rekaudá fondo pa e skol ku no ta no ta e personanan outorisá. Korekto, nos no a haña kontakto, mi sa na lokual bo ta referí. Nos a haña kontakto di un hende pa aserká nos ku nan ta hasiendo un aktividat, lokual ku ta kontrario na Edjean. Nos a haña kontakto di biaha pa kontra skol pa mustra kiko nan lo por hasi pa skol. E kaso einan ku nos a pone riba nos page di Facebook ta un kaso ku no ta konosí pa nos. I nos mes na lokual ku nos a haña, nos a haña un number di telefòn pa kontakt. Nos ta tuma kontakto ku telefòn, ta un telefòn, un number ku no ta bai over, ta bai pa e mailbox. Nos ta bai hasi algu òf kiko bo ta pensa òf bo ta bai laga bai asina? Sí, no, nos ta laga bai asina pasobra mi ta pensa ku den hopi hende ei for ku ta willing pa duna aporte na skol i mi ta haña jammer ku tin hendenan ku ta usa mal uso di oportunidat aki pa hasi kosnan ku no ta na fabor di nos komunidat ni di skol. Importante personanan ku e yama chòkos ku misa asina. Mi a skucha di hopi hende ku den e bario mes ya e hendenan sa ken nan ta, pero polis ainda no ta haya. Anto kiko señora ta pensa di esei? Bo sa den hopi humor nan ta kore, nòmbernan ta wòrdu menshoná, i dor ku bo tin diferente nòmber di parti di polis mes mi ta kere ku nan kier lenke den evidensianan ku nan tin. Esei ta algu ku ta tuma su tempu. Pasobra e momento ku yega ku nan tin sufisiente evidensia, nan kier ta ta bisa ku nan logra tambe ku detenshon ku ta korekto. Pues pa no bai bai detené hende robes tampoko. Pues mi kier ta mi ta kere ku nan kier ta sigur di esei. Pero tòg tòg si mi no hay klaridat di nos a papia spañol ta bai ta dekodá fondo i fondo ku ta haña ta bai usa pa gasto di material di skol. Pero dado momento mi kere ku no tin sufisiente plata pa cubri tur e gasto di material di skol. Cosa di nan nan e sufisiente. No ainda no, pero cuando nos a sinti cu e team di skol cu ta encarga cu parti ki di haci opname, e locual cu ta bay tin mester ta suma hopi grandi. Cuanto? No, nos a papia di un miyon si. E ta bastante. Si, pero dor cu nos a haya hopi. Donashonnan di material, bo bisa por ehempel kashinan, mesanan. Pero ainda ta keda falta pa tur e muchanan na lesnan, na stulnan. Dus segun nos a haya e donashon nos a kuminsá destiná nan. Dus ya nos tin bestelling lijstennan kla, pendiente di e suma ku ta nesesario pa esaki nan wòrdu bestèld. Te na e otro palabra, skol no tabata sigurá pa inboedel? No, inboedelnan no ta sigurá. Chris Cross. Kiko e ta representá? Nos ta live. Kuminsamentu i nos ta live standby Edwin interview. Si, mi nomber ta Chris Cross i mi ta representá e músikonan ku ta bai toka na e konsierto na Sirinoka. Anto bra mi por bisa ku dor ku ami ku Ashwin lo toka e prome parti, e parti di dinner show, ku nos ta preparando p'e, nos ta traha nos set list, nos a kuminsá train kaba i ta bai tin hopi sorpresa, ta bai tin repertorionan ku kantikanan ku eigenlijk ku no ta normalmente ta wòrdu toká hopi na shownan, pero kantikanan hopi bunita ku tin di haber ku tur tipo di amor, manera Ashwin a bisa ku e título yama di e konsierto, Give Love a Chance. Ke men no solamente e amor pa un pareha, pero tambe amor den tur tipo di di aspecto. Ke men esei tambe nos ta refleha ku e musica tambe. Si, e ta bai ta e ta bai ta un un mix di di musica tradicional tambe, ke men nos ta bai toca canticanan na papiamento, pero tambe ta bai tin canticanan na ingles y spañol tambe, ke men e ta bai ta un variacion amplio. Sí, e ritmonan ta beta e ritmonan di nos mes, di no wals, dansa, etc. Sí. Pero tambe otro cancionnan cu no ta na papiamento, nan ta beta e ritmonan bo bisa di pop, di. Esei ta durante ku tin e esena. Eksaktamente. Anto despues di esei ta sigui e konsierto. Ta sigui e konsierto ku Ken tambe. e gruponan ku ta presentá? Ku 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 e lo ta e lo konsistí di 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 Edjean, di ami mes, di Chris Rodulfo, di Angelo Kock i Rocco Frank. Ta eksaktamente. Akompañá pa? Ah, nos ta akompañá Edjean. Ah, Sí, sí, sí. Perfecto. Anto kiko mas ta bai tin di show di anochi? Sorry? Kiko mas ta bai tin di show di Dus, anochi? dus e safety show e ta e ta dos eigenlijk show eigenlijk e anochi, no? Bo tin e parti promé ku ta e parti di sena, di shete ora promé bor, anto e siguiente parti ta e show mes ku tur hende tambe por kumpra karchi, bo por kumpra karchinan separá òf huntu, dus e pakete. Bo ta bai e sena promé, despues bo ta bai e show. Ja, huntu. I awor aki si mi ta interesá unda mi por haña karchi? Si, manera ku Edge a menshoná, bo por haña karchi si pa e dinner show kinan na Go Cultura i tambe pa e shows despues, konsierto na Fantastic Gardens. Korekto. I Choco Glen. Sorry. I Choco Glen. I Choco Glen, korekto. I kinan tambe na Go Cultura. Si. Si, ta Ok. Nos tin pregunta di men. Sabi ta e di dos of tres proyecto cu ta cu ta tene pa recorda futuro pa Serikunda. Tin mas na tur? Tin varios mas. Tin proyectonan tambe cu ta iniciativanan di otro organisacionnan. Por ehempel, 30 di november e cantantenan infantil y hubenil di e isla a bini hunto y a haci un concierto riba Freewinds pa recauda fondo pa Serinoca. Pero proyectonan pa sigui recauda fondo ta sigui. 18 di maart e intencion ta pa haci un otro proyecto pa sigui recauda fondo pa Serinoca. Y durante aña 2020 y sigui bay e idea ta pa sigui recauda fondo. Ta tin algo cu mi a pensa riba dje awor y cu ta tin cu ta haciendo Juffrouw Rochelle e pregunta. Den caso di un organisacion cultural of di un organisacion cu ta brinda educacion, fondo it's never enough. Dus te hasta si nan yega na na e fondonan necesario pa kapia material, mi ta sigur cu e scol kier ehecuta mas proyecto y nunca tin suficiente fondo. Pa proyectonan artistico, proyectonan cultural it's never enough. Nos mester di hopi mas fondo. E ta algo cu ta limitando hopi proyecto riba e isla. Pero nos como Go Cultura kier motiva y stimula esnan na Aruba si pa pensa hopi mas creativo y activa nan mes pa no sinta warda e oportunidad pa e fondo yega pero activa bo mes y crea e oportunidad aki nan. No tur ora ta facil, e por ta desafiante pero pa bos por sigui crea fondo. Den caso di Serinoca nos ta promove tambe e esfuerzo pa haci crowdfunding, dus esnan cu ta interesa por ehempel no solamente pa djis bin un proyecto y contribui, manera den caso di otro siman djabièrnè, pero tambe nan por djis haci donacion. Bishitando nos website gocultura dot org nan por mira cu cu nan credit card mes nan por haci un donacion of nan por haci un transfer riba nos cuenta di banco. Tur e informacion aki ta poni riba Go Cultura su su website. Tin un cuenta specifico apart pa Serinoca y nos ta hopi contento cu cu e reaccion te cu awor aki pa cu e teatro di Serinoca. Pero manera mi a bisa it's never enough pasobra e intencion no ta solamente pa renoba e lugar. Nos tin un custumber na Aruba, un mal custumber, cu nos ta caba di renoba of construi pero nos no ta mantene. Entonces ta hopi importante pa sigui mantene e teatro aki y bo mester di fondo pa sigui mantene. Mas pregunta? Ok, nos ke gradisí boso pa boso presensia di awe, invitando tur hende kordialmente un bes mas pa tei presente dia 14 di febrüari den e Parke i Teatro Enkantador i Mágiko di Serinoka. Buska boso karchi kinan serka nos na ofisina di Go Cultura Foundation, John G. Emanstraat 24, òf dus esei ta pa e pakete di 150 florin ku ta inkluí bo sena, show durante sena huntu ku Chris, i tambe e konsierto despues di e sena den e Teatro di Serinoka. Bo por pasa tambe na Fantastic Gardens na Bushiri òf na Choco Glam na Buburui pa bo kachi di 35 florin ku ta solamente e konsierto di Teatro di Serinoka. I gradisiendo tur hende di antemano pa nan kontribushon pa e hazaña di reskate no solamente di Serinoka, pero den kaso di e proyekto speshal aki pa reskate tambe di e kuater klas lokalnan ku ta den nesesidat urgente di esaki, spesialmente pa material pa sigui duna e edukashon aki na nos muchanan. Di skol Cacique Macuarima, gradisiendo Cacique Macuarima tambe pa a aseptá e e petishon aki di Go Cultura Foundation i di nos komo artista. I gradisiendo tur hende pa tur e apoyo brindá, no solamente pa artistanan lokal, pero pa Hazaña di Ser'i Noka i pa t'ei presente otro siman, djabièrnè 14 di febrüari durante Give Love a Chance Dinner Show i Concert.